Gout tud peseurt micher reont? Paysan. Paysan? Bah ya, mais paysan bihan quoi, evel-just, hein, n'on ket proprietour, hein, là e tout. Tu vois, pet devezh te oa e Oh, ket bras an atant, hein, 20 derzaret, pa, ouais. 20? 20, ya. Bremañ n'eo ket kalz brasoc'h, met bremañ n'eo ket evel, quoi, ma tout hor sol bremañ, quoi. Ah ya. Ya, ha depend gwelet, hein, penaos an atant, ar re deu, a chom tammig, ya. Mais n'eo ket ur feurm ken. Nann, nemet pepinier. Mais c'hwi peus cheñchet pevare peus cheñchet? Me 'mo cheñchet on bloavezh 19 72. Dek, non, 70. Non, 1970. Ouais. Ah ya, 70. Ya, on cheñchet, ya. E bloavezh-se, e bloavezh-se emañ bet 40, ma keroc'h, 'moa komañset ar pepinier hag emañ bet ar verc'h, stag bloaz. Setu nac'het din derc'hel soñj peur peur eo bet komañset ar pepinier memes stag bloaz. Ah ya. Ya. Ya, ya. Ya, hag honnezh zo bremañ ma kerez amañ e zo ar mab-kaer zo dimezet ganti hag a zo tec'hel an atant bremañ ma kerez pe an atant an entreprise gant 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 ar machine ar mab din ivez quoi. Ah ya. Daou int associet din, ya. Ah ya. Hag a zo bremañ hag a zo bremañ c'hwec'h vloaz ha seizh vloaz hag hanter-kant. Ah ya. Hag a zo eus ar mab-bihan a zo da gemeret gemero an atant war-lerc'h quoi. Ah ya. Ya, marteze, bon, giz eo société eo, setu marteze gemero ket unan, pe ur sacré karg da gemeret eo deja. Ah ya? Ah ya, ah ya, met bras eo. Pegement a goust? Ah, à peu près, quoi. Ket. Ba, war-dro 3 millions a chiffre d'affaires zo, mestra bremañ, quoi. Ah ya. Ya, war-dro. Ja. Chiffre d'affaires, lavar ket bénéfice. Non, non, non. Non. Non, non, diwall. Mais ça va, c'hwi zo pinvidik, ya, mais ma, ya. Ya, bevañ mat dremm. Me lavar atav 'm eus a-walc'h da vevañ re da, re da vervel. Chom ganin, quoi. Ya. Hein, setu un dra zo, hein, zo la vérité, une vérité de la palisse chez la galleg. Ya, ya. Ah, ya, gwirion la palisse, quoi. Ya. Ya, ya. Ya. Hag peur, peur n'eus bet eo bet kemeret an atant petram an entreprise ga ho mab? Gant ar mab zo n'eus kemeret karg e-barzh, ya, met da gentañ oa an gaeg ganeomp. Ah. Ha pa nac'h oa bet an atant eo bet lakaet e gwerzh. Setu 'moa douget kemeret an hanter deus an douar, eñ brenfe an hanter deus an douar ha ni brenfe an hanter all. Ah bon. Hag en em lakaemp an gaeg. Ya. Abalamour dezhañ da gemeret deja perzh 'barzh e hein. E neuze zo bloavezhennoù 80. Ya. Ya, 80 pe 82 pe 83, enfin daou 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 diouzh ar 80. Ya. 'Meus ket soñj, hein, à peu près. À peu près, war, war-dro, quoi. Ya, war-dro, quoi. Ya. Ar breur a moa hier yoa n'oa ket dimezet, yoa 14 klas kostañ dome. Eñ eñ n'eus ket n'eus ket kemeret james un tra parce eñ lavar din ober pezh a po c'hoant. Peogwir intéressé ket anezhan labourat, met labourat a ouie. Ah ya. Oh là, sacré labourer. Al labour, labourer, labourat a re war an Amañ, ya, ya, war an atant. Ya, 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 ya. A-raok an division en doa un tammig lodenn e-barzh lodenn e-barzh e-barzh an atant quoi. Me p'on deuet da en-dro da da bro Aljeria ma kerez neuze e miz C'hwevrer on dimezet, on antreet on deuet e miz Here, miz Here d'ar gêr, e miz C'hwevrer omp dimezet. Ya, gant ar c'hreg en em gorespondemp pas tout ar brezel quoi, brezel Aljeria. Parce que dre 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 lizher. Lizher. Dre lizher, ya. Ah ya, ya. Ya, ya, met skrivañ bihan e reer leun a draoù lakaet war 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 hag c'hoari 'noa en em lenn e-unan met me lenn enni mat. Kement e skrive bihan. Un hag all 'vije ket n'ije ket gwell n'ije ket gwell lenn bihan bihan evit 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 ar milisin c'hoazh. Ah ya. Oh ya. Ah ya, gwir eo. Hag e pelec'h poa rencontre de o o c'hwreg nan. Un dervezh un dervezh merzh merzh Lars merzh Lard eus gant an dra-se e e Plouvorn. E Plouvorn? Ya. Ha peur? Ben aze e oa bloavezh allez 19 enfin lavaromp lavaromp bloavezh ya an 49. Ya, non. 49 pe 49 oa, ya, ya, miz Meurzh, miz Meurzh, ya, 49. Ya, ya. ya. Hag me zo aet goude d'ober va goñje diouzhtu miz, miz Gouere. Ha c'hwi, c'hwi, Ya. ana, c'hwi anaveze anezhi a-raok? Non, tamm ebet. Ah non. Non, e-giz-se quoi, en ur bal quoi. Ah bah, Bal e oa quoi, evit, ya, evit Mardi Gras, ma keroc'h ba Plouorn. C'était c'hwi, c'hwi zo bet de, de, de roul diganti dañsel quoi. Ya, setu e-giz e veze graet da poent-se. Ya, Ya. ya, ya. Kaston e plije din, bon. Hag plijout a ra atav, hag aet atav, ober, ober e gousk emañ. Ah ya, mais bravo. Ya, setu eus 60 zo omp dimezet, quoi, hein, pase 30 zo. Ya, ya. Hag emichañs o, o kwreg n'eus bet labour war, war an entreprise. War... Va c'hreg, ar c'hreg zo bet associé ganin. Associé? Ya. Da poent-se o ket kalz hag a gemere o c'hreg associé. Me, me soñj an da, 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 evel en peul, hein, en ur, en ur associé anezhi, evit ar retretoù, evit ar kaout retret ha goude. Hein. Muioc'h retret en deus evidome, déjà. Peogwir ar vugale zo lakaet en e anv. Ah, ya. Ma keroc'h, unan pe unan pe zaou oa. Ma, ma kavet gwelloc'h lakaat anezho en e anv evel-just. Ah, ya. Setu en deus, en deus bon, 100 euro bennak, muioc'h evidome, quoi. Ah, ya. Ja, evit ar retret. Oh. Mais an dra zo penn de labouret mat da poent-se déjà. Ya. Ya. Ya, soñjal... Soñjal pelloc'h. Ya. Ya. En amzer da zont, quoi. En amzer da zont, Ya. ya. Setu goude p'on dimezet, 'mañ ket bet chañs dessus en zimeziñ peogwir oa bet goañv bras. Ah. Hein, l'hiver 62, 63, ya, oa bet wasa goañv zo bet 'barzh e vro. Ah bon? Ya. C'est yin oa... Ya, tout an artichaut, dra-mañ, ket chomet tamm artichaut bet, na tamm daou daou zo badet a an aze oa ma keroc'h a-vec'h eo ganet an 22 a miz Kerzu. Ya. Ha, hag ar goañv eo komañset an 22 a miz Kerzu. Soñj spontan da lek oa erc'h, erc'h ober. Erc'h? Erc'h. E, ganet ba Landi, Landi eo un eur klinik evit an dra. Hag e n'a padet pet, petek le 20 février, an daou an 20 a miz C'hwevrer ma ker. Oh là. Ya, dañviz. O ket chomet tamm artichaut bet amañ, tout an artichaut ya bet drailhet, bet drastet. An tamm ken ken a ya da askorn. Ah ya. Ya. Hag ar brikoli a ya tout drailhet, tout ivez. Setu aze a goude, abaoe diwar an dra-se eo a sikañ ma kerez en deus klasket ober traoù all 'ba sikañ. Ober fleur, ober hein, saladenn, ober traoù all quoi. A-raok Ya. an imed, artichaut ha ha brikoli. Hein, da poent-se. Setu me am boa soñjet kas war an dra bennak ivez ouzhpenn quoi. Setu 'm eus graet gant ar breur-kaer. Breur-kaer am boa graet des racines endiv. Ah ya? Ya, hag ni, ni, ni a, a gultive an dra-se ma keroc'h ne pete, pete, petek petek oh ya, 30 derez 30 derez endiv 'moa graet. Ah ya. An dra e veze restummet er goañv din an, an amzer skuizh, an dra oa ket, oa ket agreabl. Maintenant, An dra 'm eus graet tri bloaz, 3 bloaz bennak, war-dro 3 bloaz. Setu en gavet, en gavet marteze bloavezh 56 pa ober an dra bennak all. Ha goude 'm boa graet un skorsoner, grichoù ivez. Na zo grichoù hir e-giz-se, hein. Ah ya? Ya, ya, giz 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 un teoder ar biz, hein, hag a du, Ya. hag ar mat, neuze oa blaz, blaz an artichaut. Ah ya? Ya, blazet giz an artichaut, ya, skorsoner. Giz grichoù artichaod tammig eo. Ya, ya. Mais on y met, me amañ am ket am ket plaset mat, n'eo ket bet kontinuus, gav ket din ket graet ken memes. Ya, am boa graet marteze an dervezad skorsonner giz-se, met an dervezad eo labour. Ah ya. Ya, peogwir an eo stank-stank giz, giz, na, giz karotez quoi. Ah ya. Ya. C'est ar renkennoù. A vez tennet ivez, a ket dougen anezho, mais a dra torfenn quoi. Ah. Ah, ya, iri-se. Met blaz mat, hein. Setu goude ma lod da lañset war war ar pépinière d'ornement ma kerez quoi hein, e Kastel. Da da gomañs eus ket bet n'on ket tost da gant ober pépinière d'ornement kant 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 entreprise ma kerez quoi. Meret pépinière d'ornement un mil vaz-douar pe pe se quoi hein. Setu me an interesse ac'hanon, me 'wel an dra-se peulc'h an dra-se quoi. Me interesse ac'hanon, me 'vez ket kemeret den ebet da poent-se. Setu 'n gavet blaz 70 neuze me 'moa graet plañioù evit ober des porcheries, hein, evit ober mor. Ya. Mor-mor. Ha prest tout ha plañioù da zemariñ tout, ha brioù da komañs da zemariñ. Mais moc'h neser pe Ya, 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 non, non, engraisseur kentoc'h, engraisseur. Hag miz C'hwevrer, eno e welemp gast daou hen gaout 'ba porzh. Chef ma kerez, an directeur commercial war ar pépinière, ben Sika, neuze unan deus les techniciens quoi, anavezen. Un amezog peul aze, ok peul aze. Hennezh 'oa graet studi war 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 ar plant, 'ba en Hollande eo bet quoi, da poent-se e oa en Hollande ec'h eer d'ober studi evit ar plant. Ah ya, tu, bon, e galleg, t'es toujours content de faire la pépinière. Tu, parce que tu es intéressé toujours. Tu ar c'heg eo ganin. Graet herzel d'ar c'heg, penaos? Ah, ya, me zo gwelloc'h ganin ober pépinière, quoi, e galleg. Me zo gwelloc'h ganin ober pépinière, setu ar soñj eo bet graet du-se. Ah. Em demarret pépinière. Ah, oa lesket ar moc'h d'un... Lesket ar moc'h. Ha tamm-ha-tamm, donc pépinière n'eus kresket da, war a-raok. War a-raok hag oh, marteze tost dek vloaz aze 70, on bloavezh 80 à peu près, na gavet poent-se un technicien ivez quoi. Il y a chef vendeur ha technicien 'barzh e groupe pépinière e Kastell. Na gavet aze gant bojennoù bambou. Tammoù e-se hein, setu tamm oui, tamm brezhoneg. Mais bon, e galleg, no lâr din, met brezhoneg, n'on ket kontant, n'on ket kontant da esañ an dra-se, bambou. Oh, n'aurait pe tra all, hein, ben, piv ne soñjet bremañ, bremañ omp deuet da vezañ da vezañ bras, kicheman a braser, unan da braser e-barzh en Europe da broduiñ bambou. Ah ya. Ya.